Me siento triste porque este vestido es muy viejo. Me encantaría llevar este vestido, pero la gente me reiría a mí. ¿Quién es? Me llamo el señor hombre tipo y yo tengo la solución. Este es el despertador de todos los tiempos. ¿Qué? Este despertador puede transportarse por el tiempo. ¿En serio? ¿Puede hacer eso? Claro que sí. Yo dije que puede. Yo no se lo creo. Muéstrame. Vale, primero pone la fecha en el despertador. Segundo, prepárese a dormir. Tercero, duérmase. Eso es todo. Cuando se despierta, estará en el futuro o en el pasado. ¡Qué chévere! ¡Yo quiero hacerlo! Y puede transportarse por el tiempo. ¿Cómo dejamos? No sé. ¡Ay!